Jadi, kepada kita semua, jemaat GBI Gedung Putih Simpang Dua yang masih ada di tempat ini, kalau belum ada di bawah teratai ini, supaya kita merapat. Masih ada kira-kira? Nah, jadi kalau nggak ada lagi, biar kita mulaikan acara kita sebentar. Jadi kami dari jemaat GBI Gedung Putih, seharusnya jumlah kita sebenarnya banyak, Kak. Ibu Samosir yang biasa kami panggil. Namun karena kesibukan dan satu dan dua hal, sehingga keberadaan kami hanya ini. Tapi nggak mengurangi rasa kekeluargaan kita atau kebersamaan kita. Karena kita sudah bertahun-tahun, bahkan puluhan tahun bersama-sama. Kami datang ke tempat ini mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya orang tua kita yang terkasih ini. Dan satu hal yang harus kita percaya, di balik setiap peristiwa, walaupun sepertinya peninggalan daripada orang tua kita ini meninggalkan kesedihan, tapi percayalah, Tuhan Maha Tahu. Dia mengerti akan setiap keberadaan kita. Tetap dibangunlah tali persaudaraan di antara keluarga. Bukan karena orang tua, tapi karena kita memang keluarga di dalam Tuhan. Apalagi secara jasmani pun kita adalah keluarga. Jadi, ada sedikit yang kami kumpulkan di sini sebagai ucapan duka cita kami. Biarlah, jangan lihat besarnya, tapi lihatlah ketulusan hati kami untuk memberi sesuatu yang tidak seberapa ini. Buat ida kami ya, di sini kami datang bersama tim dari Hendra Pardede bersama dengan Kosgoro. Di sini kami berdiri mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya kepada keluarga besar di sini. Walaupun memang sudah tua, tetapnya bersedih kita karena ditinggalkan orang tua yang kita kasihi. Jadi dari kami, tetaplah sehat seluruh keluarga dan pomparannya sampai nanti menghantarkan ke tempat peristirahatan yang terakhir ibu yang kita cintai ini. Tuhan berikan hari yang baik sehingga memang sudah berjalan tadi ya, mulai dari pagi hingga saat siang hari ini semua bisa berjalan dengan baik karena kasih Tuhan. Oleh karena itu, kalaupun tetap berduka, tetaplah berserah kepada Tuhan. Tetaplah mengucap syukur apapun itu yang kita hadapi, karena memang kematian itu pasti ada ya, pastinya kematian itu, terlebih orang-orang yang percaya. Las do roha anak molo sahat tu matua songon on kan. Alai sebagai halak na porsea ya, kematian itu pasti tetap harus dijalani. Jadi margogo ma saluhut angka keluarga te. Holan i ma jo na boi hupasahat hami. Baik. Yang tentunya kita ucap syukur terhadap Tuhan Yang Maha Kuasa di hari duka cita, di tempat berduka atas kepergian ibunda tercinta, namboru kami, Ompung Sondang Boru, yang mana Namboru kami ini ibunda tercinta dari salah satu tim inti Hendra Pardede yang juga pengurus Kosgoro 57 Kecamatan Siantar Marihat, yaitu Saudari Lisnawati boru Samosir, Mak Ika. Kami di sini hadir ikut merasakan duka cita yang sedalam-dalamnya, dan saya juga kenal dengan namboru kami ini karena di tiga periode saya duduk di DPRD Kota Pematang Siantar, namboru ini salah satu yang mendoakan saya untuk duduk di DPRD Kota Pematang Siantar dan selalu mendukung. Selamat jalan, Namboru. Telah berangkat ke rumah Bapa di surga, dan kami berdoa di sini, semoga Namboru duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dan kepada keluarga, keluarga besar Samosir di sini yang ditinggalkan, diberi ketabahan. Dan kalau saya lihat dalam berkeluarga, emang sangat harmonis, damai sekali selama ini. Itu dilanjutkan, diteruskan, sehingga kita semua dalam keadaan sehat, bertambah rezeki, dan sukses ke depannya. Itulah harapan dari kami dan doa dari kami, dari Kosgoro 57 Kota Pematang Siantar, dan juga dari tim inti Hendra Pardede. Sekali lagi, atas nama pribadi saya, Hendra Pardede, beserta istri, Heti Endang Hutagaol, dan atas nama Kosgoro 57 Kota Pematang Siantar, dan atas nama tim Hendra Pardede, sekali lagi mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Terima kasih. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna, tongtong do dilehon di hita hahipason, boi hita pajumpang mangadopi angkang on. Jadi, siala ni tu boru niba, ompung ni, si Mora. Ompung Mora. Ompung Mora. Las do rohangku, Inang, hubereng dipadenggan hamu do saluhutna on. Songon i nang tu anggi niba boru Silalahi. Las ma rohamuna, Inang, da unang pala be tatangisi be alana on. Nga sohot be sude, jala nga marpahompu naeng hamuna angka boru niba. Jadi, ba siala ni tatangiangkon ma inanguda on, asa sahat tu jolo ni Tuhanta. Nang songon i nang hamuna, sai hipas ma hamu saluhutna, sehat sude angka pahompu. Songon i nang angka pahompu niba, molo tung pe angka di pangarantoan, las ma roha, ba ingot hamu nang tongtong angka omakmuna, manang na di dia pe hamu maringanan, tangiangkon, asa ganjang umur. Ganjang ma umurmuna tongtong, ganjang nang umurnami angka ompungmuna. Asa boi taihut-ihuthon muse on. Songon i ma hata sian ahu, baen pasahat ma tu dongan tubu muse. Annon ma raja, alang annon. Annon pe. Iya, annon pe, bete. Itu. Jadi songon i ma. Molo songon sian ahu, angka ibotom, pos rohamuna, bapak ni Simora, jonok do dison. Songon i halak inang boru Silalahi Simpang Dua, ho pe ito jonok do dison. Jadi molo songon ahu, haduan pe angka hata togar-togar dohot angka hata nasehat tu lean tu hamu ate. Hami ma pangidoan nami saluhutna tu simatua ni boru nami, simatua ni boru nami Rajagukguk, simatua ni boru nami Tampubolon, simatua ni pahompu Girsang, Gulo, Bugis, Purba. Molo pangidoan nami raja ni amangboru, rap masuk ma hamu pangidoan. Raja nami. Jadi, amangboru. Gokhon sipaimaon joujou sialusan di gokhon dohot joujoumuna tu hami raja ni pargellengonmuna marga Rajagukguk, nga marnatampak hami dison. Marhite di naung marujung ngolu, di naung saur matua i ma simatua nami. Gabe. Buat hami dalan nami mangurupi hamuna raja ni hulahula nami. Gabe, gabe raja ni amangboru. Otik godang na boi hupasahat hami raja nami mangurupi hamuna raja ni hulahula nami, unang bereng hamu sian ilana, di haroro nami ma bereng hamuna. I ma tutu, i ma tutu, raja. Ro hita sian bagasta be di bagasan hahipason, sonang suang boru hita mandapothon bangke ni eda na burju on. Jadi saotik ito, dohononku do hatangku di parumaenku. Gabe. Songon i di pahompuku Mamak Mora, parumaen. Molo mulai tapungka ulaon ni oma on, tiur do saluhutna. Sonang jala di bagasan dame las ni roha do i. Pangurupion nami tu hamu angka hulahula nami. Songon hata ni umpasa ma dohononku, sititi so gompang, golang-golang pangarahutna, tung otik so sadia na pinatupa nami on, sai godang ma pinasuna. Parjolo tama do hita mandok tu Tuhanta pardenggan basa, ala asi dohot holong ni rohana do boi sude singkop parsaurmatuaon ni ompung on, sahat di na laho manaruhon hita tongkin nai tu inganan parsatongkinanna i. Jadi di keluarga besar tulang nami Samosir, hami ndang barani mandok poda tu angka hulahula nami, alai tamiang nami, pasahaton nami do tu Amanta, tu Tuhanta pardenggan basa, sai anggiat ma dilehon ganjang ni umur di hamu angka hulahula nami saluhutna, mulai sian ginjang sahat tu toru. Jadi anggo hami, sada do hami dohot ompung nami Tampubolon. Sapardalan do hami dison. Jadi songon hata ni ompung nami nangkin, atik na so sadia pe dison na dipapungu hami, sai anggiat ma tu joloan ni ari on manumpahi ma i di tonga-tonga ni keluargamuna tulang nami Samosir. Ima tutu, amangboru. Jadi songon i ma hata na boi dipasahat hami, mauliate godang ma di hita saluhutna, mauliate ma. Samosir, baen damang ma na hombar tusi. Molo tung pe otik so sadia sipir tondi dohot ulos siganjang rambu na hupasahat hami, amangboru, antong sian hami hulahulamuna, sititi ma sigompa, holong ma siruma, otik so sadia sipir tondi dohot ulos siganjang rambu na hupasahat hami tu sian hami hulahulamuna marga Samosir. Bane ma rohamuna, raja ni amangborunami, sai Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Antong amang parmusiknami, na laho borhat ma hami, na laho mangalehon sipir tondi dohot ulos siganjang rambu tu raja ni pamoruonnami, i ma raja ni simatua ni borunami. Baen ma amang na hombar tusi. Ba, maradi ta. i ma di ulaon nami di bagasan sadari on. Didok na tua-tua, di Balige do huta Matio, di Parapat do anggo Panatapan. Baen damang ma sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Iya, oke. Tu punguan ni parhadalo, punguan Somba Debata. Dukacita sedalam-dalamna, i ma parbonding ni omak na hita haholongi on. Nunga godang nangkin hata poda tu ho dohot hata togar-togar. Baen ma i anggia tu bagas roham, sai anggiat ma margogo ho, lehon Tuhan ma di ho hahipason dohot gogo, suang songon i dohot anggi niba, bapak ni si Sondang ro do dison. Jadi mauliate ma di Tuhan. Boi hita marlas ni roha. Jadi nangkin nunga godang angka hata na denggan, hata na uli dipasahat tu hamuna. Jadi di na inang sude angka pomparan ni dainang on, sada ma rohamuna laho paborhathon dainang on tu inganan parsatongkinan i. Jala sada do, sada ma rohamuna, nang sude angka pomparan ni dainang on, las ma rohamuna paborhathon dainang on ate. Pature-ture dainang on di tingki ngoluna. Jadi dilehon Tuhanta i do di hamu hahipason, dilehon ma di hamuna pasu-pasu na sian Tuhan i. Ise ma i jolo? I jolo ma. Oh, tambah. Gaburi aja. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita. Nuaeng pe tutu patorangkon nami ma kewajiban. Bege hamu jo inang, annon manungkun-nungkun hamu. Keterangan dari sosial syarikat kita, jumlah anggota 49 orang, Eda Ika suhut, jadi jumlahnya seluruhnya 48 orang kali 35.000. 30 uang sosial, 5.000 pakalung. Jadi uang di dalam ini sudah saya buat catatannya, 48 kali 35.000, jumlahnya 1.680.000. Semua sudah membayar ya, dak? Nah, puji Tuhan. Sarikat ni dainang on. Hupaihut-ihut hami do sian mulai partuon ni dainang on sahat tu na pasidungkon ari-arina di bagasan sadari on. Tongtong do didongani hamu hami na laho paturehon ari parsaurmatuaon ni natuatua on. Alani sidok mauliate ma hami tu hamu raja ni dongan sahuta. Ala na ro na mandapothon dongan sahuta nami, hami baen damang ma na ompat tusi. tong hata na uli, hata na denggan. Asa juma ni 17 inna juma ni 18. Hata na uli, hata pasupasu na dipasahat di hamuna hulahula. Ampunmuna tong martonga ni jabu. Emma tutu. Asa turtu, turtu ninna anduhur, tio, tio ninna lote. Sude hata na uli, hata na denggan na dipasahat angka hulahula dohot angka pangula ni huria. Pangidoannami, unang muba, unang mamose. Emma tutu. Jadi harbangan do dalan tu huta, balatukna i ma tutu dalan tu jabu. Sude hata na uli, hata na denggan na dipasahat ni na marholong roha tu hamuna. Gomgomonmuna martonga ni jabu. Emma tutu. Sahat ma tong solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonta sadari on denggan dibahen Debata. Sai leleng ma hita mangolu, sahat di las ni rohanta manguduti ngolunta siganup ari on. Mauliate ma di Tuhan, mauliate. Turtu ninna anduhur, tio ninna lote. Pasu gabe pasu horas naung pinasahatmuna tu hami, sai unang ma muba, sai unang mamose. Asa aek marjulak-julak ma i antong marjulak-julak sian batu, julak-julakna i binahen ma i tu tabu-tabu. Pasu gabe pasu horas naung pinasahatmuna tu hami, di hamu nasa raja ni tuturnami, tangkas ma i ampuonnami martonga ni jabu. Asa sahat solu dilele tu bontean. Toho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat be adat natuatuanami on, digomgom tombinta ma pargabean parhorasan, huhut ma hita diramoti Tuhan. Sidok. Ha? Oh, di hamu parmusiknami. Asa tinahu ninna, mual tio binahen tu panuhatan, baen damang ma sitio-tio, las padongo tu hasahatan. Pinta ma, Bung. Jadi songon i ma di hamu amang parmusiknami, tolu hali, Bang. Alana mardondon tua ma hami tu tonga ni bagas. Asa bahen ma amang na hombar tusi na mardondon tua. Masuk. Salili. Salito. Limo. Tolu hali. Limo. Perkecil, perkecil, perkecil bulatanna. Ikuti irama musik, ayo, ikuti irama musik. Aisyah. Dalam ma tulang, ma tulang. Hei, mamu. Hei, ma, hei. Hei, ulang, ulang, ma. Ulang, ulang. Iya, horas songon hita. Horas. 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 Marende ma hita sian Buku Ende nomor 334 ayat 1 dohot ayat 2. marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu atik pe mate ibana. Jala ndang mate be ibana ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami. Asi ma roham di hami, sai ajari jala apuli ma hami, asa unang mandele hami ala naung dijou Ho dongannami on. Patogu ma haporseaonnami jala asa unang mangandungi hami songon na so tumanda Ho na so marpanghirimon i. Sai taiti ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangapul, jala Ho do haposannami, na marsigantung tu Ho do hami, sahat ro di hasusudan ni bohalnami. Amen. Huria ni Tuhanta, sude angka pinompar ni inang naung jumolo on, hata ni Tuhanta na pasingkophon angka hata na uli, hata na denggan, mulai sian parmonding ni inang naung jumolo on, jala hata ni Debata na pasingkophon apul-apulna di tonga-tonga ni hita, tarlumobi di hamu sude keluarga. I ma Psalmen 116 ayat 15. Ai arga do di roha ni Jahowa hamamate ni angka na niasianna i. Ai arga do di roha ni Jahowa hamamate ni angka na niasianna i. Sebab berharga di mata Tuhan kematian setiap orang yang dikasihinya. I do ianggo sahatna. Taringot tu ngolu na arga manang mangargahon hajolmaon, tung sai nihalashon do hita halak Batak. Jolma. Alai sahat do nang di naung jumolo manang marujung ngolu. I do umbahen na pola sai tapajongjong sian angka tugu nang angka partinandaan. Songon i ulina, songon i dengganna, holan dalan do i didok hita pasangaphon angka natoras. Molo marbada do hamu, molo masisarbutan do hamu di tonga-tonga ni angka na tinadingkon ni inang naung jumolo on, tontu dohononku, ndang be uli goar ni inang Ompu Sisondang on. Marende ma hita. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Turun pelan-pelan. Sandar ke tengah, tidak. Tangan. Angka otik. Modom ho na martua i, na maradian sian ulaon i. Sonang ma modom ho na martua i, na maradian sian ulaon i. na mangihut Ho tu surgo. Na niulaMu di hajolmaon, jala na mangihut Ho tu surgo. Ale si Asna boru Napitupulu. Sian tano do parmula dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Porbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma na mangaramoti orbuk di bangkem paima ro ari parpudi. Amen. Marende hita, Hehe do, laos taendehon ma. Hehe do, muse mangkatahon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanmu. Haleluya, haleluya. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami dogihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen.